Sonnet 255. Les heureux amants aspirent tranquilles au soir et détestent le point du jour. Le soir double ma peine et mes sanglots, quand l'aube est la meilleure de mes heures. Car en un seul moment, les deux soleils paraissent se lever de part et d'autre, si pareils en lumière et en beauté, que le ciel s'éprend de la terre encore, comme il le fit au premier verdoiement des rameaux qui ont pris racine en moi, afin que je les aime plus que moi. Deux heures opposées en moi combattent. J'attends à raison celle qui m'apaise. Je déteste et crains celle qui me nuit. Sonnet 256. Si je pouvais me venger de madame qui me détruit d'un regard et d'un mot, puis accroît ma douleur fuyant cachée, me dérobant ses yeux doux et coupables. Elle dévore ainsi mes esprits las et bouleversés, progressivement, ainsi qu'un lion rugissant sur mon cœur durant la nuit où je devrais dormir. L'âme que la mort chasse de son règne m'abandonne, et libérée de ses nœuds, va la narguer quand elle la menace. M'étonnant si mon âme, en lui parlant, en se plaignant à elle et l'embrassant, n'éveille pas madame qui l'écoute. Sonnet 257. Sur ce visage qui fait naître en moi désir et soupir, mes yeux se fixaient. Amour fit écran, semblant dire alors, d'une main que presque autant je vénère. Comme un poisson à l'hameçon, mon cœur fut saisi, poussé à en prendre exemple, car j'étais trop distrait pour voir son geste, comme un oiseau englué dans un piège. Or, privé de son objet, ma vision, comme en rêve, tentait de percevoir ce qui, pour son malheur, était caché. Mon âme, entre les deux, mains et visage, ressentait on ne sait quel bien céleste, inouï, et quelle étrange douceur. Sonnet 258. Deux éclairs sortaient des belles lumières qui me foudroyaient délicatement, et d'un cœur expert soupirant des flux de haute et de si suave éloquence, dont le seul souvenir me fait brûler chaque fois que je reviens à ce jour où je sentais que je perdais conscience au changement de ces humeurs cruelles. L'âme, toujours nourrie de peines et deuils, tant est grand le pouvoir de l'habitude, est si faible face au double plaisir que, tremblante de peur et d'espérance, au seul goût du bien qui s'est éloigné, elle fut souvent près de me laisser.